Querido televidentes, nos ta cu Edward Suarez, director di Oficina di Turismo aki na Hulanda, awe ta na Finland. Pasa nos na Papiamento prome kico ta e mercado europeo cu ta desaroyando, di con boso ta na Finland, cuanto aña boso tin aki banda nan, anto kico ta e expectativa nan. Bon, Tico, e mercado Nordic, manera nos ta yama, ta sumamente importante pa nos. Pasobra nos tin naturalmente for di Europa, nos tin un flow hopi grandi di turista for di Hulanda. Anto e importancia di mercado vooral di Finland aki nan ta cu bo ta haña cu turistanan di Finland ta busca un otro producto for di e turista hulandes. Ke men e turista hulandes ta gusta busca e apartamentonan, nan ta gusta e, ja, toch e acomodacion un tiki mas chikito, anto e Fin ta bay mas pa upscale, nan ta bay mas pa hotelnan, dus nan ta mas interesa. Ke men asina nos por, bo sa, bo ta diversifica, bo ta duna diferente hotelnan, diferente apartamento ta diferente mercado. Finland naturalmente ta un mercado grandi, e aantallen for di Finland no ta hopi, nos ta bo ta yega banda di 1000 turistanan for di Finland, pero e calidad si ta hopi bon. E Fin no ta un turista hopi trabahoso, nan ta mas facil, basta nos tin un pool, nos tin solo, nos tin bon temperatura, anto nan por dal nan cerbes, nan ta sumamente contento y facil pa complace y nan ta gusta Corsou, pasobra nan ta gusta travel, ke men si nos por crece mercado aki doble pa nos tin 2000 turista for di Finland, nos mes ta hopi contento. Cua ta e hotelnan tambe cu ta den e area aki di Finland? Pasobra, ja, bo tin confiansa asina, no? Pasobra ta den mercado, bay crece, bo mester por sembra pa despues bo por cosecha. Cua ta e hotelnan cu tambe ta trahando den e area di Finland aki? Correcto, nos tin un par hotel cu tin aña tras aña ta soportando nos pa den mercado aki nan. Nos tin, por ehempel, tur aña Avila Beach Hotel anto cu Lions Dive tin un representante cu ta join nos pa bini. Tambe cu Hulanda, anto Breezes tambe ta manda un representante. Anto esey nan ta e hotelnan cu ta tur aña ta aportando nos den e feria aki nan. Pero aparte di esey, nos tin sales calls, bo tin Hilton tambe ta bin, tin Renaissance tambe sa bini. Dus bo tin diferente hotelnan cu ta bin e mercado aki, bo tin for di Yantel, Yantil Groep, bo tin Papagayo, Chogogo, hotelnan cu tambe ta interesa den mercado di Finland, anto Zweden, tambe bo tin e mesun hotel ne, anto di Zweden, door cu e mercado un tiki mas grandi, bo tin Marriott tambe ta participa, dus Hyatt tambe, dus asina bo tin un par hotel mas cu ta na Zweden, anto cu Scandinavia, cu ta encera Dinamarca, anto cu Noruega tambe. Si, ta bon pa nos hendenan sa con boso ta move, pero boso ta asisti tambe pa e representacion di Oficina di Turismo cu ta na Alemania, correcto? Correcto. E oficina, nos oficina di Alemania ta yuda nos cu e mercado nordico aki nan. Pasobra nan tin hopi conexion, nan ta papia idioma, anto pa nan ta hopi facil, dus operacionalmente nos oficina for di Alemania ta yuda nos hopi fuerte, anto nan a manda dos representante tambe, of nan ta, anto nan ta take care di e booth, nan ta take care di tur cos cu nan pa nos plan e meeting nan, como nan ta representa cierto hotelnan na Corsou tambe, e ora ta facil pa nan, como nan tin contacto directamente cu tur e tour operador nan, product manager nan, cu nan, e ora pa nan ta hopi facil pa set up meeting cu nan, anto nan ta tin bon conocimento den mercado. Si, ora nos papia di bin e tipo di vakbeurs aki, nan, no, bay den exterior, dushi, hotel. Cuanto ora di trabou e ta esera? Ta bay dop of ta lanta mainta trempan te anochi laat? Esey ta un bon pregunta, un bon pregunta. Aki na ora bo bin traha aki nan, tur mi coleganan por bisa bo, ta trabou tin, ne awe mainta mes ta cuenta sali 7 or, bo ta cla, prepara, dal un breakfast lihe y yena stoma, paso djeinan ta fe 8 or mainta, nos ta tin un PR meeting, caminda tur journalista, nos ta meet journalista, nos ta meet PR agency nan di diferente tour operadora, entonces ta entre 8 pa 10 or. Anto e feria ta kuminsá a kuminsá a habri 10 or pa tur e trade partners nan. Ke men ora bo tin 2 ora promé ku tur e jornalistanan pa informá nan over di Kòrsou, anto pa bo sòru pa bo tin sufisiente jornalista pa bin Kòrsou. Dus bo ta duna tur e update di informashon nobo ku tin, anto asina bo ta purba buska tambe un par di jornalista ku ta interesante pa bai Kòrsou pa nan por skibi over di Kòrsou. Despues di 10 or e ora nos ta bin akinan pa nos stand, anto e nan awe ta un afspraak, despues afspraak bo tin di 10 pa 11, 11 pa 12. Despues nos tin un break di mei ora einan pa nos kome un kos lihe. Nos ta hasi lihe lihe den in between. Anto einan nos tin un afspraak despues, anto e afspraak nan ta sigui asina te banda di 5 or. Anto e 5 or meestal nos ta hasi un happy hour ku tur nos bon klientenan, nos ta dal un drinks akinan, kombersá ku nan un ratu. Despues pa 6 or nos freshen up lihe, pasobra tin e dinner ku party pa henter feria, kaminda bo ta bai network. Anto esei ta sigui te banda di 12 or, 1 or di mardugá. Anto naturalmente tin un parti di gezelligheid, pero ja, hopi bia ta einan bo ta hasi negoshi, e momento ku bo ta dal un drinks, kombersá ku nan bo ta dal. Esei ta sigui te banda di 1 or, anto mañana mainta pa nos start 8 or fresh fresh atrobe, dal bai duru. Kua ta e programa? Ora bo sali Finland, bo sali aki 4 dia, bo sali for akinan, unda e otro aktividatnan ta? Nami un serie di kiko mas ta bai tuma lugá. Bo ta kuminsá yanüari, ranka sali na Utrecht, bo ta na Finland, despues di esei? Awor aki, despues di akinan mi mes ta sali di akinan djasabra, pasobra djadumingu nos ta kuminsá, bon, djasabra nos ta kuminsando nos siguiente beurs, ku ta na Düsseldorf, ta Boot, ku ta un beurs spesialisá riba museo, laman, boto, ke eseinan, ke men einan nos ta presente pa nos promové e diving di Kòrsou. Esei ta kuminsá djasabra, esei ta 10 dia. Dus ora djadumingu lo mi bai Düsseldorf pa nos ta na e feria ei. Kaminda djaluna nos tin un happy hour ku prensa, ku tur nos trade partners nan, pa nos papia kombersá ku nan. Nan nos tin henter diferente meetings nan planiá pa otro siman. Djeinan nos tin e siguiente feria, despues djeinan ta Vakantiesalon Brussel, ku ta kuminsá 4, 5 te ku 9 di febrüari. Esei ta na Brussel. Anto a la bes e mesun weekend ei nos tin e feria ku ta 5 ku 6 na Houten, na Hulanda. Kaminda nos ta bai tin Duikvaker, ku tambe ta pa museo, pero na Hulanda. Ke men ora nos tin museo Alemania, museo na Hulanda, plus Tourism Leisure na Brussel, ku ta tuma lugá na febrüari. Despues e ora nos tin un break chikitu, kaminda nos por hasi nos sales calls nan, anto follow up riba tur e preguntanan, tur e kosnan ku nos tin ku hasi for di feria aki, pa na mart nos tin ITB na Brussel, na, sorry, ITB na Berlijn, ku ta un di e trade beurs mas grandi na Europa. Anto esei ta di dia 8 di mart te ku dia 13 di mart. Anto despues di nan nos tin dia 25 te ku 28 di mart nos ta bai tour na Zweden pa nos tin feria nan. Anto nos ta klousurá nos feria nan, pa fin di mart nos ta klousurá nos feria nan, anto nos ta kuminsá ku roadshow ku e sales calls nan ku esei nan. Nos di nos ta kontentu pa sigui boso pasobra boso ta on the move. On the move ta trabou tin, anto pa bisa tambe kon e profeshonalnan ta move, anto un kos importante ta ora e turista yega trat'é bon, sí òf no? Korekto. Dus nos ta hasi esei nan, tur kos ta kuminsá akinan, anto e no ta kaba akinan, pasobra nos ta kuminsá, nos ta purba generá hopi hende pa bai, nos ta generá jornalista pa bai, nos ta promové nos isla fuerte e lunanan aki, anto nos ta sòru pa nos manda hopi hende pa bai Kòrsou, turista, pero tambe hopi jornalista, hopi hende, product manager ku por bai bende Kòrsou, anto nan tin ku bai Kòrsou, anto pa nos duna nan e toke kurasoleño, pa nos duna nan e sabor kurasoleño, duna nan un tiki di nos, laga nan fall in love ku Kòrsou, ya asina nan por bin bende nos produkto fuerte den Europa. Bo a mira rònt akinan tin, kua ta nos kompetensia? Ken ta nos kompetensia aki na Finland? Akinan bo ta mira mas tantu e kompetensia mas grandi den Finland meestal no tin hopi islanan for di Karibe ta presente akinan. Pero esunnan grandi ta meestal ta e islanan grandi tambe di Caribe, ta Cuba ta ei tur aña, Santo Domingo tambe ta ei tur aña of Republica Dominicana ta ei tur aña. Anto e aña aki pa prome bia mi ta mira Caribbean, de CTO, cu tambe a bin cu un booth pa representa tur e otro islanan chikitu. Ke men eseinan ta eigenlijk for di Caribe e destinacionnan grandi cu ta bin akinan. Anto naturalmente bo tin for di Sur America. Bo tin einan si nan ta un tiki, bo tin Mexico, bo tin Panama, bo tin Costa Rica, pero di Caribe ta nos cu Cuba cu Republica Dominicana so. Nos ta desea bo hopi exito, nos ta sigui wak bosnan, sigui sigui bosnan di cerca, anto nos laga e publico na cas mira y disfruta di e trabao cu bosnan ta haci. Danki pa e trabao enanan, anto hopi exito cune. Masha masha danki Tico, anto nos ta sigui topa bo ta sigui follow nos y nos ta sigui dal bay dilanti cu bo ta compania. Ok, fantastico. Querido televidente, si nan boso ta mira cu ta trabou tin, no? Tin un cantidad di trabou ta tuma lugar. Awe mi ta mi no solamente dilanti di camera, mi ta patras di camera tambe. Ke si boso ta imagina bo, mi ta sinti falta di Gilito Riley increiblemente, tambe di Giovanni Jones, pasobra ta nan ta esnan cu ta yuda nos y keda tras di nos ora nos ta filma. Awe nos a entrevista diferente persona, manera Fali Hollander cu ta di Avila Beach Hotel, anto tambe nos a entrevista Edward Suarez representando henter un ekipo cu ta akinan pa mustra bosan cu ta hopi trabou tin. Nos a laga bosan mira tambe con e beurs aki na Finland ta hinca den otro, pero hecho ta cu Corsou ta un dje poconan cu ta pusha hunto cu Cuba cu Santo Domingo, anto awor cu un stand swak di CTO nos ta bon presenta ta nifica cu finalmente e mercado lo bay deha. Laga nos wak i keda ku konfiansa pasobra si bo papia di bo lugá, si bo presentá den merkado, bo penetrá e merkado, ariba sierto momento bo ta haña doorbraak door dje merkado. Keda pendiente. Nos TV a la karga e aña aki pa boso nan. Www.nostv dot com. Nos lo biaha. Nos ta kuminsá, nos a kuminsá na Utrecht, nos lo bai Finland, siguientemente nos lo bai Düsseldorf, nos lo bai Brussel, dje dje esei nos lo bai Frankfurt, nos lo bai tambe Berlijn. ITB, pa asina tene boso na altura di e actividadnan turistico cu ta tuma lugar. Ke ta bendiendo un bia mas, www.nostv.com. Caminda bo anfitrionnan di curason t'ey pa laga bo mira con bon trato di nos un pa otro y e amistad y calor duna n'e turista por nifica entrada pa bo, bo famia of pa bo pais. Exito cu ricibimento di nos turistanan, anto danki na ekipo cu ta traha aki duro na Finland. A reporta pa bo Tico Vos directamente for di Finland pa Nos TV y tambe RTV 7.